Administradór Munisípiu Aileu hapara funsionáriu kontratadu ida husi nia servisu iha Servisu Água no Saneamentu Munisípiu Aileu, deskonfia tanba partidu polítika. Reprezentante povu iha Uma Fukun Parlamentu Nasionál, Deputada Maria Fernanda Lay, levanta asuntu ne'e iha sesaun plenária, segunda-feira, loron 3 fulan Abríl tinan ne'e. Administradór Munisípiu Aileu, Abel da Conceição, hasai funsionáriu kontratadu balun ne'ebé durante tinan 12 servisu ona iha Servisu Água no Saneamentu Munisípiu refere. Tuir Deputada Maria Fernanda Lay, Administradór Munisípiu Aileu ne'e eis-militante partidu CNRT, ne'ebé obriga funsionáriu kontratadu ne'e atu dada bandeira PLP nian iha uma oin, maibé rejeita. Aileu, Abel da Conceição, hasai tiha funsionáriu João Carvalho, kontratadu iha Água e Saneamentu durante tinan 12, hasai tiha bainhira CNRT sai opozisaun iha Parlamentu. Maibé, iha fevereiru 2023, bolu hikas fali señór João Carvalho ba servisu iha administrasaun. Mas komu administradór ne'e eis-ema CNRT mós, nia fó bandeira atu dada iha uma PLP nian. Bainhira señór João Carvalho lakohi, liu loron 10 hasai hikas fila fali nia hanesan pesoál kontratadu. Ne'e mak dehan abuzu de poder. Ita menghalalkan segala hal. É inaseitável tratamentu hanesan ne'e ba funsionárius. Mezmu ke nia kontratadu, nia iha direitu. Tuirmai, ha'u Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.